seule et moi seule et sans glutis, et elle sent raté, rature, repoussant, chute, déchet, machin, personne n'aime, ne veut. Ne sont pas regardées mèches d'arbres, brins, cheveux. L'eau les recueille, l'étang les berce, un sein mouillé les porte, ne les noie pas. Les fait sien, lèche les légers déchets, les change en choses d'eau, les gorge d'elle, et depuis son sol moiré, les rejeter la réfléchissent, recherche, refeuille autrement, repousse. Substance archive et j'étale, la pierre n'est pas pierreuse et papier. Des forêts ne sont plus oubliées, reviennent en moiteur fine, en condensations obscures, en carbone maté, mâché. Ne veut pas accepter le monde, vieux rien, ni autour d'elle, ni en elle, ni autour d'en. Reprend tout, tout. Le vieux rien tout entier dans la bouche et pendant des années pile, détruit, retravaille et retravaillé dans l'angoisse. La force humide de la langue sans son, ni lit. Reste, reste de papillon, aile de fleurs, cils, fibrille, engluée, fait papiller. Elle nie, efface, relie les restes. Seul est ce vide de silence et enfin le rend. Se vomit, le pousse, le gémissant en gris. Oh, la peau cendrée, la chrysalive. Quel labeur, elle recompose, décompose, recompose. Retourne, relève, remâche, regarde. Elle regarde le paysage jamais encore regardé. Le regarde se décomposer, s'effriter, pulvériser. Va s'achever, va mourir? Non. Le relève tout entier. Refait une autre terre, de reste, de rebut, refait un monde nouveau. Le rassemble, l'apaise. Et maintenant abondamment l'irrigue. D'abord la peur. La dispersion, ensuite l'eau. Le trempe, lèche, salive, il baigne, gonfle, mouille, est imbibé. La nouvelle pâte, la nouvelle matière, et la saveur forcenée de la nouvelle salive. Dans la matrice dure, où va et vient la langue en travail, où mâche, mastique, matière, retravaille. Pas l'épaisseur, pas le fermé cousu imperméable. Peau, paupière, pelure. Papier fin, poreux, tendre, tellement fragile, chéri, chéri, pulpe de mes yeux. Sa chose aspire, prend, absorbe ses eaux. Encore, encre, enfle doucement comme un voile de papier gonflé par la tendre, l'humide main aux papilles suintantes. Un être de papier lui naît, de finesse, et déjà veut boire tout de suite, assoiffé, encore. Soi n'en finit pas d'accoucher, de cracher, de sucer, de ruminer, de retoucher soi-même. Quelque chose d'elle qui reste, ni à elle, ni à quelqu'un, à personne, quelque chose à elle, soit pour soi, qu'elle, à la fin, échappe. Un réseau de vaisseaux s'allume, s'étend sous la peau de la peau. Pas de ligne des fibres, des masses mutuellement effeuillant, plein étrant, s'imprègne, lacet de sueur. Ça soit, ça livre, ça se ramasse, ça coule, s'ancre, se teint, s'écoule, écoule, s'amasse. Nos os sont revêtus de chairs amoureuses. Jette, horreur, dégoût, ah, dès que jette ça, même pas jeter, page froissée, broyée, méchante, jette ça, c'est sale, c'est nul, c'est rien. Je jette, je prends, je tranche, je tremble, je trempe, je jette, je joie, je veux, je rejaillis, je tempête, je te rejette, crache, mèche tilte. Pas la page, papier, pas le papier, plat, froid, sec, mort, sec, non, pas le livre, volume, la pile de feuilles enchaînées, ensevelies. Épais, non, fixe, pas ça, pas l'épaisseur. Palpe, serre, passe, ça pulse sous ma langue, musclée, mûre, mûre, mue, plus jamais muette. Ça se ressasse et sous le bout de mes doigts, roulé sous ma langue, ça se roule, ça n'est plus rien, plus jamais rien que rien. La lie.
Lave, lal, love. Lape lente, pâle, presse lente, feuille, crisse, crisse, silence. Tendre arc sombre, langue ferme, je ne parle. Jeune langue sans âge, je lave, n'avale pas. Alors, le nouveau tissu, plus jamais fermé. Une terre de papier, un sol aux mailles lâches et fermes. Un filet qui n'attrape pas, qui ne retient pas, prisonnier, mais qui laisse passer les filets de lumière qui montent du fond sauvé, des sources jamais asséchées, toujours menacées. Mais du sol blanc au fond travaillé, sans cesse inquiété, visé, sans cesse légèrement blessé, monte, fend les lèvres depuis le fond, écarte, secoue entre deux masses s'effluves, s'insinue, un doigt blanc d'antisoleil, entre deux nymphes, l'albe lumineux, le signe qui résiste, qui pousse, qui ouvre la bouche, la vulve, le toit de papier amoncelé, qui sourd, qui perle et fait briller l'éclat d'une plaie. Et ainsi le paysage pas flou, mais d'une grise précision, une peau élégante l'épouse entièrement, le paysage soise, soie sur soie, encre, japon, brou, chine, noix, brune, broie, moire, encre, nappe, bourgeonne d'un fine lac clair sous la soie, et le paysage s'ajoute, s'ajoure, soie se déchire, ah, douleur, se suture de feuilles, d'ailes, se blanche, et à la fin, immensément, presque invisible, se dieppe. L'eau caresse vague, immense voile de lumière liquide couvre, épouse, cache, se retirant, ne se retire pas, se rappelle, et rappelée à l'origine vague, où se sécrète l'immense regard liquide qui monte et vient voir de plus près, très près, la plage, pas le papier, voilé. Encore menacée, si ténue, encore seule, plus loin s'avance, s'effraie, descendre, suce, se sent sucer, susciter, ne plus jamais s'ensevelir, se sutisse, s'appelle, appelle, appelle à elle.